Óne zodi ejazot dodde óile añára Umarore hótom gorí felaiyum. Hozorot Umar hoódde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñra Umarore rasta kúli do. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu rasta kúli di. Hozorot Umar zettót mazé zaiyóre Rosulor suk loi suk loi dhek háiye. Allar nobi formadde, "Ó Umar, ar hotodin Allar Rosulore hoctho diyat tábi ózai?" Hozorot Umar hoódde, "Ya Rosulallah, górottu bair óilam de ónore kotol goríbolla. Mogor ya Rosulallah, ónore hoctho dibolla cíde no. Óne deri no goijjó, añáre ekka kolma forai felo na, subhanallah. La ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu iman aní e Kuranore zettót mazé ibáye fúinne, Kuran ibáre eddur tabkat foóñsai diyé de. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله تعالى عنه." Rosule formadde, añí baade zodi ar uggwá nobi óibar táito, Allaye bóle Hozorot Umarore nobi banaito, subhanallah. E Kuranore muhabbot goijjé de etolla Allaye zirottún hiro banai diye, subhanallah. Sahabi ólor bútore sairgwá sahabi beci dhoóñr. Nobi ólor bútore sobse boro nobi óilde hon asé? Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hottór nobi en hoilé Allah baade dui lomboror boro óibo óilde Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ummot ólor bútore zeilla niki nobi ólor bútore Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bekkúnottún bare bari, eilla sahabi ólor bútore uggwá sahabi, afzalun nasi ba'dal anbiya, nobi ól baade sobse afzol ibá óilde Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala. Abu Bakkoror fore Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar edde Abu Bakkor hoódde ibá hottór sahabi óile, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Ummahatul Muminin, añára bekkúnor maa Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loi eddin bóle boiyóre junab foijja hotá hoór. Allar nobi fusár lade, "Ó Aisha, asmanor uzu ekka sa sai." Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha asmanor uzu sar. Allar nobi fusár lade, "Ó Aisha, asmanor uzu saiyódde re tui ki deikkós sai?" Aisha hoódde, "Ya Rosulallah, asmanor mazé kessú dahá no zar, hodún tara dahá zar, subhanallah." Asmanottún ki dahá zar? Allar nobi formadde, "Ó Aisha, asmanor mazé dahá zar de taragún ekka goni de sai." Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha asmanor mazé asé de tara bóle gona cúru goijjé. Tara goner, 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 Hozorot Aishattú búl ói zagói. Lasottú hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, óne añáre ekkán hotá hoilé añí ónore fura gorí di no farir. Óne ekka Allar waste añáre maf gorí do na." Keén maiyafua dekó? Añárar gún óito eén hoito ya. Ham no fodde na ar ham dibolla. Allar nobi formadde, "Ó Aisha, Asmanor máze tara beci asé né hom asé? Aisha hoódde, ya Rosulallah, beci. Asmanor tara goni faron sombob no. Allar nobi formadde, ó Aisha, zeilla niki asmanor máze tara asé de ogona, añár ummotor bútore en uggúa manúic asé, zibar nek amol, bála amol, asmanor tara asé de tarattún bare beci. Subhanallah. Asmanor tara zeilla ogona, añár ummot ólor bútore en uggúa nek amol ola sáhabi asé, zibar nek amol tarattún bare beci. Subhanallah. Hozorot Aishattú fusár de, Aisha ibá honnúa hoi faron né? Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, ya Rosulallah, ibá añár abbari. Allar nobi formadde, ó Aisha, ibá tor abba no, ibá te tor cótin Hozorote Hafsa rodiyallahu taala anhar abba. Subhanallah. Hozorot Umoror amol. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umoror nek amol edin accíl de, asmanor máze tara zendilla ogona, Hozorot Umoror nek amol endilla ogona. Subhanallah. Etolla Allah Robbul Alomine Hozorot Umorore dui lomboror boro banai diye. Subhanallah. Ek nombor máze hon asé? Hozorot Abu Bokkor Siddik. Abu Bokkor hoódde ibá zedún ummot, Adom alaihissalamor ummot, Nuh alaihissalamor ummot, Ibrahim alaihissalamor ummot, Isa alaihissalamor ummot, Ibrahim Holilul ummot, tamam ummot ólor bútore bekkúnottún boro afzol. Zeilla Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam tamam nobi ólor bútore afzol, eilla ummot ólor bútore bekkúnottún boro barik Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala. Dui lombor máze Hozorot Umor rodiyallahu taala. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umor eddur dami keéngorí boinné? Ekmatro Kuranore dam diye de tolla. Kuranore zettór máze dam diye, Kuran ibáre dami banai diye, subhanallah. Aziya añára Kuranore fissá félai di. Aziya zodi nas ganor mojlis óito, e tin muar manúic, foicá ola hoó, gorib hoó, tuangor hoó, cíkkito hoó, bekkún joma óito né noóito ze? Ó musolmanor jomaat, aziya nas ganore dam dili, aziya fiçor uore ekkán Kurani mahfel, e mahfelore hekarot gorí zodi górot boi táikte óile, Allar kosom, kiyamotor maçor máze Allah muahaza goríbo. Mor muhtaram buzurg dustó, zará duniyair máze Kuran hadisor dam diye, Allah manúic ibáre duniyair máze céctho dami banaiye, alhamdulillah. Etolla Allah Rabbul Alamin añára beggúnore Kuranore dam dibolla toufik dan gorouk. Añárar utor matá be, añáre news bodda hoi fara hailla ekkán mahfil óiye de. Hodún manúic aziya en fuan mazé ek górottu ezzon ezzon ailé dó ene mahfil yián zaga yiáne kulaitó né. Allah beggúnore buzibálla toufik dan gorouk. Te asóle añára ze zagar mazé así, duniya yiánor mazé añára musáfer hísafe así de. Duniya yián ki ze? Musáfer hána. Añára beggún eddin né eddin duniya yián sári añárattu zagói foribó. Añárar age zedún accíl duniya yiánor mazé, añárar age duniya yiánor mazé manúic beci accíl né hom accíl? Beci no accíl né? Foicá ola yó accíl, tuangoró accíl, goribó accíl, kómota ola yó accíl, kómota sára yó accíl. Mogor zomin ezzonoré yó sári no de. Beggúnore zomin ezzon ezzon gorí gili félaiye, subhánallah. Ehón añára zará duniyair mazé así, añára yó ezzon duniyair mazé tái no faijjum, Ezzon no ezzon, aziya, háliya, fóru, en en gorí gorí añárattún duniya yián sári hóboror mazé zagói foribó, añára yó kiyó tái no faijjum. Añárar fore zará duniyair mazé aibó, kiyamot foijjonto, itará yó honikka tái no faribó, kiyá? Duniya yián tákonor zaga no. Allah Rabbul Alamine formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Ó duniyair mazé asó de manúic ól, duniyair mazé honikka tái no faribá, foicá ola yó tái no faribá, gorif ó tái no faribá, komota ola yó tái no faribá, komota sára yó tái no faribá. Duniya yiánottú bekkúnottú nái zagói foribó, zagói foribó. كل من عليها فان. Allah hoódde duniyaittú zedún asé bekkún fana ói zaibói. Duniya yiánor mazé bóle táibolla saitó bóli, tái faittó de uggúa zat accíl. Íba óilde Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Íba zodi duniyair mazé táibolla saitó bóle, tái faittó. E Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé eddin Jibrail aiyóre hoódde, "يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت." Ó Muhammod, tuáñttú duniyair mazé zetodin táito mone hoó, etodin duniyair mazé tái faribá. Mogor eddin ne eddin tuáñttú duniyai sári zagói foribó, zagói foribó. Hozrot Jibrail aiyóre eddin Allar Rosulore hoódde, "Ya Muhammod, onottú zetodin duniya yiánor mazé táibolla issá, Allah tuáñre táibor odikar dibo, tái faribá. Mogor e hotágan mani lo, eddin ne eddin tuáñttú zagói foribó." Subhanallah. Moot hoóde yián en ekkán jinis. Duniyair mazé mootore no mane de en honó manúic nái. Kaferó nái, musolmanó nái, nastikó nái. Mogor duniyair mazé Allah no manoiya manúic asé, zuúnore Banglar mazé nastik bóli hoó. Itará hoóde nastik óle Allah bolte kissú nái, Hálek cócta, foida goróiya kissú nái, añára eéne ói giyói de duniyai. Éilla koumiyó mogor e hotágan mani lo de, eddin ne eddin ki óibo? Moot óibo. Añára bekkúne mootore buzí, mora foribó de yián biccác gorí, mogor moot hoóde yián hondilla hostor jinis de hotágan no zani. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Rosulor ahíri hayator din Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar góror mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor mazé Allar nobir sór mubarek, matá mubarek raikkí. Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha Allar Rosulor dháke bói táikke, etonor mazé dorozar mazé manúic uggúa aiyí doroza baijjar. Doroza baijjaiyóre hoódde, "Ó Rosulor górwala ól, añí ekká góror bútore aái faijjum né? Góror bútore aibálla ejazot asé né?" Ó sai. Dorozattú dái dhak maredde, "Añí ekká góror bútore aibálla sair, aái faijjum né, dorozagán kúla zaibó né?" Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha juab der, "Añár abbattú beci ocúk óiye, honíkkar loi hotá hoói no faribó, doroza kúla no zaibó." Eén hoiyére añár muhtaram buzurg dustó, Abbaró dhak diya hoódde, "Ó Rosulor górwala ól, añí ekká góror bútore aái faijjum né, doroza kúla zaibou né?" Fatema hoódde, "Doroza kúla no zaibou, añár abbattún beci ocúk óiye, doroza kúla no zaibou." En hoiyére abbaró hoódde, "Dorozagán kúla zaibou né, añí ekká bútore aái faijjum né?" Etór mazé Rosule hoódde, "Ó zi Fatema, dorozar mazé aái ejazot sáf diba honnúa hoói faron né? Házimil lazzatil maut. Íba óilde moutor feresta. Zibáttu zodi honó powerful baccáre dóra foredde óile, ejazot no lage, doroza bái aá no fore. Íba óilde malakul mout. Doroza kúli dileyó íba nuái no táibo. Doroza kúli no dileyó nuái no táibo. Ó zi Fatema, toratori doroza kúli di féla." Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha doroza kúli dibar age age Hozorot Azrail alaihissalatu wassalam Rosulor asé hoódde, "Ó Rosul, assalatu wassalamu alaika ya Habiballah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Ó Rosul, Allaye añáre fathaiye dé onor hañsé, onottú ejazot loibálla hoiyé, one zodi ejazot dódde óile, onor ruh mubarakkán Allare gosái dibálla hoiyé, one zodi ejazot nodde óile, Allaye añáre háli áte zaito hoiyé, zaito hoiyé. One ejazot dile, onor ruh mubarakkán loi Allare gosái dibálla hoiyé. Ar zodi one ejazot nodo, añí háli áte zaiyum boi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dhake Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam bóle tíyai roi. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Jibrailor uzu sai roiyé. Jibraile hoódde, "Ó bái Muhammod, one deri no goijjó, deri no goijjó. One Azrail molokul moutore ejazot di félo. Ejazot di félo one." Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, "Ó bái Jibrail, one to añáre ejazot dibálla hoór. Mogor añí zodi duniyaittú zargói de óile, añár gunagar ummot ólor obosta keén óibo ya? Añí to zaiyum boi, añár ummotor daitto hone loibo? Añár ummotor obosta keén óibo? Keén nobi faibálla dekkón?" او نبی یوم رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بھر لانے والا۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Jibraile hoódde, "Bái Muhammod, one añáttu ze sual goijjó, sual íba juab donor kómota añáttu nái, Allattú fusár lowa foribó." Subhanallah. Hozorot Jibrail alaihissalam Allar hañsé giyé, Allaye hoódde, "Ó Jibrail, añár Habibore ocánti no óito hoiyó, añár Habib duniyattú aiyonor fore kiyamot foijjontollá Muhammodor ummotor daitto añí loiyí." Subhanallah. Añáráre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moutor age háre gosái diyé ze? Allah Rabbul Alaminore ki diyé? Gosái diyé. Aijja Allare gosái diyé de etollá añára guná ekka ekka gorí né beci gorí ze? Raite dine 24 gónta guná. Aijja guná gorí de etollá añárar kolob iyanor mazé zoñra giyé, añárattu bálair gom no lar. Zeto burai, zeto guná gorí fari, eto gom lage. Kiyá? E kolob iyan Allah Rabbul Alamine nur loiyóre banaiyé. E guná goitté goitté Rosúle formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. Rosúle formadde, ze honó maiyafua morotfua zodi guná gorédde óile, gunár zoriya bore Allah Rabbul Alamin ekkán hoilla banaiyé dé, holija. Allah ekkán kolob banaiyé dé, kolob yíanor mazé dag fore. Kolob yíanor mazé zettór mazé dag foitte foitte zoóra zaibói. Manúic íbattú bálai gom no laibó honódin, zeto burai gorí fare oto gom laibó. Yíanottú burai gom lage. Duanor mazé raite rait bór zuwa kélat tái fari. Keén hoó ze? Ratiya tai dikkáttú aiyé de dehá za de. Raite rait bór zuwa kélat. Raite rait bór burai gorát. Nomás nai, dua nai, kissú nai. Añárattú bálai hoilé hóraf lager, burai gom lager, kiyá? Ekmattro añárar kolob ziyán asé yían andár ói giyé de tolla. Allah Rabbul Alamin formadde, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن. Allaye hoódde, añí becá-becí insán edde jinnatore jahannamolla banaiyí. Ze insán edde jinnate, لهم قلوب لا يفقهون بها. Allah hoódde, añí buzíbar moto ekkán kolob dan goijjí. Allah eilla ekkán kolob diba de, une gom hóraf forók gorí no zane. Hon hammín goillé Allah bálai óibo, honnín goillé Allah de asé hóraf óibo, inore forók gorí soli no zane. Allah hoódde, eilla maiyafua morotfua unore añí jahannamolla banaiyí. Gom hóraf forók gorí no fare de. Allah diyé de kolob yían, gom edde hóraf forók gorí solibálla. Eén no ze? Aziya ziyán Allah diyé, añára zodi kolob yían loiyóre íin zodi gorí no fari, Allah hoódde, eilla manúic unore añí jahannamolla banaiyí. ولهم أعين لا يبصرون بها. Suk boro neemot. Allah hoódde, añí suk diyí de saibálla. Saiyóre gom edde hóraf forók gorí no fare. Allah hoódde, eilla manúic unore añí jahannamolla banaiyí. Allaye han diyé de fúnibálla. Han loiyóre fúniyóre gom edde hóraf forók gorí no sole. Allah hoódde, eilla manúic un jahannamolla banaiyí. أولئك كالأنعام. Manúic un bóle háiwanor dhoilla, saitthínge januaror dhoilla. Allah abbar hoódde, بل هم أضل. Zuúnore añí kolob di gom hóraf buzíballa, zuúnore suk di de saiyóre gom hóraf forók goríballa, zuúnore han di de fúniyóre gom hóraf forók gorí solibálla. Íba gom min no deké, hóraf min deké sob somoi. Allah hoódde, manúic un háiwanottú aró hóraf, nauzubillah. Aziya añár muhútaram buzurgó dustó, eéngorí naformani gorí diyó, Allah añáráre azab di faittó né no di faittó de? Agor zomanar manúic ól, ítara zettór mazé guná goitó, Allah Rabbul Alamin cáñte cáñte ítarare asmani azab dito. Boni Israil hoiyóre hodún koum accíl. Añár Allah buli cúkkubar boro. Kibar boro ze? Cúkkubar boro no ze? Ibá cúkkubar zarait. Ki rait ibá? Cúkkubar hoódde yián hondilla dami. Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam eddin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aiccé. Ekkán bóle engorí aina deháiye. Ainar mazé bidiyo dehá zaman gorí. Kúb cúndor ekkán math dehá zar. Jibrail ottu fusár de, "Ó bái Jibrail, eçé dahá zadde yián kiyór math hoó sai?" Jibraile juab de, "Ó bái Muhammod, yián óilde Allah Rabbul Alamin imandar maiyafua morotfualla Allaye banaiyé de Jannatul Ferdous." Ki bole ze? Jannatul Ferdous hoó de yián hottóre hoilé, Hozorot Jibraile bole Allattú fusár de de, "Ó Allah, tui mumin ólolla ze jonnottán banaiyós, añáttu ekká jonnot yián saibólla mone hoór, subhánallah." Jibrail hoódde íba hottór hoilé, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam eddin Jibrailore hoódde, "Ó bái Jibrail, añáttu ekká tuáñr asóli surottán saibólla mone hoór." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyér, ar Jibrail hoódde, "Ó bái Muhammod, Allaye añáre 600 fak diyé, asmanot de zominor mazé añí toré asóli surot dahái di fari de, ettór zaga nái, subhánallah. Toóu zettór mazé tuñí saibólla soór, asmanor uzu soó." Asmanor uzu saár ar hala miyular dhoilla baade kissú dahá no zar. Zominor uzu saiyér ar zominó dahá no zar. Asmanó dahá no zar, zominó dahá no zar. Jibrail hoódde, "Ó bái Muhammod, añí ekkán fak mellí de, duniyai ódde asman agagura bóri giyói, subhánallah." Ettór Jibrail hoódde íba. E Jibrail aláihis salátu wassalám, mor muhtaram buzurg dustó, ze Jibraile bóle, enguri fak melíle ódde bañdíle, 1000 bosóror rasta tai gorí fare. Jibrail hoódde, "Ó bái, ó Allah, one mumin maiyafua morotfualla ze ekkán jonnot banaiyó, añáttu jonnot yián ekká saibólla mone hoór, subhánallah." Allah hoódde, "Jibrail, añí tuáñre ejazot dilam, farmicon dilam, soó tuñí jonnot hottór." Hozorot Jibrail aláihis salátu wassalám uiththé, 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 uiththé 70,000 bosór uijjé. Hó házar bosór ze? 70,000 bosór uri baade duwa bóle feliyar foijjonto foóñsi faijjé de, subhánallah. Yar baade fusár lodde, "Allah, añár urar spid fúrai giyói, añáttu ar uribár moto kómota nái. Ó Allah, tui mumin maiyafua morotfualla ze jonnot raikkós yián ar hoddúr asé?" Allah hoódde, "Jibrail, tui aijjó duwa feliyar foijjonto foóñsi faijjós de, subhánallah." Tóile ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr ze? Ettór jonnot Allah Rabbul Alamin banaiyé, zedin bóle cúkkubar óibo, cúkkubar din Allah Rabbul Alamin Jonnotul Ferdusor uore Allaye bóle jonnoti óla loi bóle ekkán mahfil goríbo. Jonnoti óla loi Allah ekkán ki goríbo ze? Mahfil goríbo. Fottí uggúa jonnotilla ekkán ekkán cúnar siyar táibo, subhánallah. Yá plastikor siyar zurai no fari deri. Mogor Allah Rabbul Alamin fottí uggúa jonnotilla Jonnotul Ferdusor mazé zeçé Allah sommilon mahfil goríbo, eçé fottí ekzonolla ekkán ekkán cúnar siyaror bebosta goríbo, alhamdulillah. Hozorot Adom aláihis salátu wassalám óite loi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto fottí uggúa nobi házir óibo, alhamdulillah, bekkúnore ek sáñte deibo. Adom aláihis salátu wassalám muúntu boibo, sámne íbar ummot ól boibo. Nuh aláihissalam boibo, Nuh aláihissalamor muúntu Nuh aláihissalamor ummot boibo. Ibrahim aláihissalam boibo sámne, Ibrahim aláihissalamor ummot bóle íbar muúntu boibo yá. Isa aláihissalam boibo, Isa aláihissalamor ummot íbar muúntu táibo. Musa aláihissalam muúntu táibo, íbar ummot íbar sámne táibo. Adom alaihissalatu wassalam óite loiyóre Isa alaihissalatu wassalam foijjonto foigambor beggúnor ummot milai zedún óibo, añára ummote Muhammodiya gaa gaa dun óiyum bóle, subhanallah. Tóile jonnotor mazé ummote Muhammodi ki óibo ze? Beci óibo. Allah Rabbul Alamin mahfil kayem gorí, Allah bóle mahfilore cúru goríballa Hozrote Daud alaihissalamore kerat foríballa mutayin goríbo. Daud foigambor uggwá accíl, zibar gola beca beci cúndor accíl. Zobur kitab bóle telawot goillé faik focuwal nuriyóre engori zim dóri fúnita aitó, subhanallah, en cúndor accíl de gola. Doriyar faní bóle no sóli, zim dóri tiyai táito. Hozrot Daud alaihissalam zodi Zobur kitab telawot goródde óile, eilla cúndor. Allaye bóle, "Ó Daud, duniyar mazé tuáñre cúndor dilam de gola, tuáñr ummote baade oinno gune no deké. Aziya tuáñttú uggwá kerat fori fúna foribo." Añára zará ummote Muhammodi así, añára bóle mone mone sinta gorim, Allah, ibáre diyódde uggwá Zobur kitab, ibá zodi Zobur kitab telawot goré, añára keéngorí buziyum? Añára mone mone ki goijjum de? Sinta goijjum de. Hozrot Daud alaihissalatu wassalam auzubillah, bismillah cúru gorí, Kuran Córifor bóle sura Taha cúru goríbo, manúic ól beggún taajjub ói zaibói. Subhanallah. Añára ummote Muhammodiya zará así, añára bóle sinta gorí de, Allah, añárar nobir gola uwá keénlla cúndor ói no fare? Ibá gola keén en cúndor? Añárar nobir gola uwá keénlla cúndor banai no fare na Allah? Mone mone sinta gorí de. Allah bóle, añárar monor hotá fúniyóre, "Innallaha alimun bizatis sudur." Monor hotá fúni diba hon ze? Allah. Añárar dilor hotá, dilor mazé ki gorzor din oddo fúni diba hon na? Allah. Allaye bóle, etónor dhak dibo, Muhammad hoçé asó aiyó. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ai. Sura bóle Yasin telawot goríbo de. Manúic ól bóle beggún biyóc ói zaibói. Subhanallah. Beggúne ek abaze hoibó de, Allah, ibár cánor mazé tó age foijjé de ibá kissú no. Subhanallah. En cúndor añárar nobir gola. Muhaddisine keram ókkole formadde, Daud alaihissalamor gottú ar bóle cúndor gola, añárar nobir gola. Allah duniyar mazé prokac no goré de. Sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain Rosulore faiyóre hána faní zindigi bad di felaito. Gór bari bad di felaito, Rosulor fisa fori táito. Yián Allah bóle fucida gorí raikké de, subhanallah. Kintu kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine añárar nobir gola hoilla cúndor de yián fura duniyar maincé zane fán Allah bóle kúli dibo, alhamdulillah. Tóile Daud alaihissalamor gottú are añárar nobir gola ki ze cúndor. Yar baade Rosul zettór mazé telawot goijjé óibo, Allah Rabbul Alamin nize baze bóle sura Rahman telawot goríbo. Kuran Córifor mazé uggwá ki sura asé ze? Suratur Rahman. Sura ki ze? Sura Rahman ibá en oddo cúndor de. Aró zodi gola cúndor ola maincé foillé, gola cúndor ola fuainde foillé, thík gan. Kuran ibá hoilla cúndor hoi faro né. Ekbar bóle Amerikar mazé fottí dormor manúic ólore joma goijjé. Yuhudi dormo, Kiristan dormo, Isai dormo, Bouddho dormo, duniyair mazé zedún dormo asé, fottí dormor, dormor kitab zibá asé íba loi, dormiyo uggúa zibá, bokta, faduri, tor, ún bekkúnore bóle joma goijjé. Fottí ekzonore thaim diyé de 10 minit, 10 minit. Mesal, añárattú alem boro, kafer ólottún tor, faduri endilla. Fottí ekzonore nizor dormor kitab íbare telawot goríbolla cómoi diyé de 10 minit. 10 minit foijjó óile mottor das uggúa lal batti dahá stop en hoóde. Éilla telawot gorí gorí furaiyé. Lasottún bóle Misiror zibá boro kari Abdul Baset rahmatullahi alai, kari Abdul Baset to dibe ariye. Mobailor mazé, netor mazé tuwaile mottor faiba kari Abdul Basetor giya. E kari Abdul Basetor dibare, ebbe lasottú diye, kari Abdul Baset bóle ek thanar mazé Sura Toha telawot goijjé de, ekku mottor lagatar 1 gonthá fori félaiye de, kafer óle, Yuhudi óle hoi no fare. En cúndor de. Ibár telawot fúniyóre bekkún bóle zar zar hañda cúru. Zibá uggúa sobafoti asé íbaye hoódde, ó singelor daitto faiyó de bái, bekkúnore thaim diyé de 10 minit. Ibáttu lagatar 1 gonthá ói giyé, tui hoi kiyá no faros? Tui hañdor kiyá? Ibá hoódde, añí kiyólla hañdir nize yó no zani. Ibá lagatar 1 gonthá fori félaiye de hoi uddú no fari, subhanallah. Kuran ekka ekka cúndor, beci cúndor. E boiçar mazé bóle házar házar Yuhudi kolma fori musolman ói giyé, subhanallah. Éilla Kuran ibá. Allah Rabbul Alamine Sura Rahman telawot goríbo. Telawot goríbar cómot de bóle auzubillah no foribó, bismillah yó no foribó. Auzubillah, bismillah sára Sura Rahman telawot goríbo de manúic ól adamora ói zaibói. Subhanallah. Allar zubane, Allah banaiyé de gola hoilla cúndor. Allar hoilla cúndor óibo. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah beggúnore kúc goronor baade Allar rahámot bóle zor forfan foribó. Gaar mazé 1 inci dhañr ói zaibói. Allaye bóle jonnoti ola beggúnore dhak diye hoibó de, ó jonnoti ola ól, tuáñrattú kissú saibar asé né? Tuáñrattú zodi kissú saibar táile sai faribá, sai faribá. Dhoóñr manúic ailé ítara hodi hoóiba de, tuáñrattú kissú saibar asé né no asé? Jonnoti ola bóle hoibó de, Allah, tui añáráre edin neemot diyós, ما لم تؤت أحدا من خلقك. Fottí ekzone hoibó de, Allah, tui añáre edin neemot diyós, edin ar honikkare no dos. Añára cúndor no accílam, cúndor banaiyós. Hoilla cúndor banai bóle ar mazé. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, أول زمرة تدخل الجنة. Foóila cúrut bóle zuún jonnotor mazé zaibó manúic únore Allah Rabbul Alamin على صورة القمر ليلة البدر. 14 dinna sanot de beilottún bare cúndor banai jonnotot tulibo, alhamdulillah. Íba ebbe hábci hala accíl deri. Hábci hala óileyo zibá duniyaittún eén amol gorí giyé, ze amolor zoriya foóila cúru jonnotot zai faredde óile, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic íbare Allah 14 dinna san éilla de asé ki, beilot moto cúndor banai jonnotot golaibo, alhamdulillah. Tui foóila cúru zaibo dun. Dui lombor mazé zuún zaibo, Allar nobi formadde, والثانية على صورة لون أحسن كوكب دري في السماء. Tarar moto cúndor óibo bóle, subhanallah. Foóilar gún sañdor de beilor moto cúndor óibo, yar fore zaibo dún tarar moto ki óibo ze? Cúndor óibo. Fottí uggúa jonnotilla bóle, duwa duwa bóle jonnotor húr banaibó Allah, nur loiyóre banaibó de. Hode une 70 zura hoor findíle bóle, 70 zura hooror uottú nolar fañs dahá zaibó, subhanallah. Éilla cúndor gorí banaibó. Toi jonnotor mazé jonnoti ala hoibó, Allah, añára duniyar mazé cúndor no accílam, cúndor banaiyós. Ó Allah, jonnotor mazé tuáñgor no accílam duniyar mazé. Duniyai fai fán jonnotor mazé 10cán duniyai fai fán jonnot diyós. Ó Allah, añára zedin kolpona no gorí, one añárare edin neemot diyós. Ó Allah, aró ki saitam añára buzí no farir, buzí no farir. Aró ki saitam? Etonor mazé mor muhútaram buzurgua dustó, jonnoti ola bóle zettór mazé ki saibólla hoói no farir, éçe yó alem ólor laibiya. Jonnoti ola bekkúne hoibó de, ó Allah, añárare Allaye ki saité hoór añára buzí no farir. Añárattú ekkán ciz saibótta aigiyói bóli hoór, iín añárar duara cómbob no. Alem óle hoói faribó de. Jonnotor mazé manúic ól bóle etonor mazé alem ólore tuaibó. Alem ólore tuaibó de, alem ól. Ze duniyar mazé tuáñrare sára añára soli no fari, duniyar mazé yó tuáñrare lagil, aziya jonnotor mazé yó tuáñrare lager. Allaye ekkán añárare ciz saibólla bóli hoór, añára buzí no farir, añárattú ki saibór asé de añárare ekká buzái do na. Añárattú arekkán ciz saibólla táigiyói bóli hoór, añára buzí no fari arekkán yián ki táigiyói de. Allah añárare húr diyé, Allaye añárare jonnot diyé, añára zedin no sai edin diyé. Allaye hoódde arekkán saibót táigiyói goi, tuáñra joldi sai féloya, añára buzí no farir. Ó alem ól, tuáñra ekká añárare zanai do na, añárattú ki saibót táigiyói de. Allah bóle hoibó de, ó jonnoti ola ól, añárattú asól ziz ziín asé yián táigiyói goi. Allah Rabbul Alamin Adom alaihissalamore jonnotot dil né no dil? Dil né no de? Jonnotottú bair gorí diyé, cóitan ó jonnotor mazé accíl, Allaye abbar bair gorí diyé. Allaye añárare jonnotor mazé bekkín diyé, diyé, diyé. Allah zodi naraz ói añárare jonnotottú bair gorí de dóile, añára zaibolla zaga óre faiyum. Allah zettór mazé añárare saibólla bóli hoór, Allattú ekkán añára bekkúne ciz sai. Ó Rabbul Alamin, añára onottú ki saibólla añára buzí no farir, añárattú ekkán ciz saibólla táigiyói, yián óilde ó Allah, one añárare hotár garanti do, zibonor mazé añárar loi naraz no óiba de yiánor añárare ekká garanti do na. Ó Allah, añárar loi zibonor mazé naraz no óiba de yián añárare ki do? Garanti do. Allah bóle hoibó de, jonnoti ola ól, فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Ó jonnoti ola ól, añí tuáñrare garanti dilam, añí zibonot tuáñrar loi honódin naraz no óiyum. Subhanallah. E fottí din cúkkurbaré bóle Allaye e jonnoti olar loi Allah uggúa mahafil sommilon goríbo, alhamdulillah. Cúkkurbar yián ekka ekka foron beci foroz. Tóile mor muhútaram buzurgua dustó, aziya añára ekka ekka guná gorí né beci gorír? Edin guná gorónor baade yó Allah zodi saitó bóli añárare asmani azab di faittó né no faittó? Boni Israil zun Hozorot Musa alaihissalamor koum, Musa alaihissalamor zomanar mazé cónibar boro accíl. Ki bar ze? Cónibar boro. Cónibar ítara duniyar honó ham gorí no faittó. Ekmatro cónibar yián rizab, ítara dórmor ham bade duniyabi ham gorón nan tarálla hálal no accíl, jayez no accíl. Añáralla bóli cúkkurbar boro. Cúkkurbar boro óileyo Mogor añára cúkkurbaré duniyair ham goríbolla Allah ejazot diyé, dinor ham goríbolla ki diyé ze? Ejazot diyé. E Boni Israil unore Allaye ekmatro cúnibare ítara dinor ham gorí faittó, duniyair ham gorónnan tarálla ki no accíl? Jayes no accíl. Allah Rabbul Alamin mana gorí diyé, tuáñra cúnibare honó ham no goijjó. E Boni Israilor mazé bóle hodún zailla koum accíl. Zailla koum une mas dóri dóri de asé, mas cíkar goittó dóri mas maittó. Zettór mazé Allaye cúnibare ham no goríbolla mana gorí diyé, cúnibare bóle doriyar mazé dhoóñr dhoóñr mas dahá za. Doriyar hañsar mazé mas ólaiyóre falda kela. Ó zailla koum, lalsi rái no fari. Ítara bóle cúnibare giri di, gira di, bara bandi, roibare dórito, Allah Rabbul Alamin naraz ói, وكونوا قردة خاسئين. Allah naraz óiyore tarare bandor banai bóle, nauzubillah min zalik. Tóile mar muhtaram buzurg dustó, éilla guná, éilla naformani añára dinor mazé cót cót gorí né no gorí ze? Gorí. Gorónor baade yó Allah añárare duniyar mazé asmani azab no der kiyá? Ekmatro añárare Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ahiri woktor mazé Allahre gosái diyé de tolla. Hare gosái diyé de? Allahre gosái diyé de. Etolla Allah Rabbul Alamine Allar nobire hoó de, Muhammad, one tension no goijjó, onor ummotor daitto añí kiyamot foijjonto loi. Subhanallah. Añárare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allahre gosái diyé de tolla, Allaye añárare asmani azab no der de, subhanallah. Noóile guná hom gorí né beci gorí ze? Yar fore Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Jibrailore hoó de, Azrailore hoó de, ó bái Azrail, onore ejazot dilam, one zettór mazé, Allah zettór mazé añár ummotor daitto loi félaiye, one de asé añár forannan Allahre gosái di fariba, subhanallah. One añár forannan ki gorí fariba? Loi fariba. En hoónor baade Hozrot Azrail alaihis salatu wassalam Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bóle dhendha goittó boiccé. Dhendha goittó boiyóre Azrail alaihis salamor dena ziyán asé yían Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sinar mazé tuli diyé. Hoçé tuli diyé? Sinar mazé diyé. Sinar mazé tuli diyé ar Allar nobi bóle sina façi zaito sar. Rosul hoó de, ó bái Azrail, añár sinar mazé ki sát tabka asman odde zomin tuli diyó né ki? Añár sina façi zaito sar, dom bon ói zaito sar, añí bordac gorí no farir. Azrail alaihis salam hoó de, ó bái Muhammad, añí duniyai Allah banaiyé óite loi e foijjonto zedún manúic maijjí, eçe bútore onore beci asan surot loi maijjí, kiyamot foijjonto zedún aibó, eçe bútore mari félai mariyum, eçe bútore beggúnottún bare añí asan surot loi onore maijjí. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, keén nobir dhoilla lasó. Rosul hoó de, ó bái Azrail, asan no zodi illa kothin óile, añár ummote keéngorí bordac goríbo? Añár ummotor zedún hoctho asé, ín bekkín añáre di féla, añár ummotore basai lo na, subhanallah. Keén nobi faibálla na? Aijja añár muhtaram buzurg dustó, eilla nobir ummot ói baade, aijja añí odde one nobir muhálef gorí de, aijja nobir ummot ói baade, añí odde one nobi ibare de asé muk kala gorí de, háilla binna kiyamotor maçor mazé zaile nobi ibare keéngorí añára muk daiyum zai. Tóile añár muhtaram buzurg dustó, moot hoó de yián ekka ekka hoctho né beci hoctho? Keén ze? Hozrot Idris alaihis salam uggwá poigambor accíl. Allaré hoó de eddin, ó Allah, añáre ekka tor feresta Azrail loi bondúttai goríballa añáre de asé onumoti do na. Allah hoódde dilam. Hozorot Idris alaihissalatu wassalam loi, Azrail alaihissalatu wassalam loi bondúttai bainde ekkán de asé dustiyana goijjé. Dustiyana goijjé goijjé. Eddin bóle Idrise hoódde, "Ó bái dustó Azrail, one eto manúic maro, añáttu mara hoódde yián keén de yián ekká saibálla mone hoór, one ekká añáre mariyóre soóna. Añáre ekkána gorí ki gorí soóna? Mari soóna." Azraile hoódde, "Ó bái dustó, beci kothín, no faribá. Na, añáttu saitó mone hoór." Allah Robbul Alamin Allar hukum loi Idris foigamborore bóle mari félaiye. Mari baade Allah abbar zinda gorí diyé ya. Zinda gorí baade fusár lodde, "Ó bái Idris, tuáñttu moot hoódde yián keén laiggé hoó sai? Keén laiggé?" Idris alaihissalame juab dedde, "Ó bái dustó Azrail, moot hoódde yiánoré keén laiggé hoói faróne? Zeilla niki uggúa sóoloré nozor aiyóre, ar théng silailé, samra silai félailé, zeilla hoctó laibó, añáttu yíattún baré beci hoctó laiggé." Subhanallah. Moot hoódde yián ekka ekka hoctó né, beci hoctó. Etolla Robbul Alamin formadde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Duniyair mazé honikka tái no faribá, zodi tái faittó Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam te zon tái faittó de, Muhammad zettót mazé duniyair mazé tái no fare, ó duniyair manúic ól, dhoóñr tái no faribá, tuáñgor tái no faribá, rifuzi tái no faribá, gerami tái no faribá, komota ola komota sára, Allah hoódde honikka tái no faribá. Kullu nafsin zaiqatul maut. Bekkúnottú zagói foribó, zagói foribó. Duniya yíanottú zonor fore Allah Robbul Alamin, Allar nobi formadde manúic ólor dui bák ói zaibói. Ho bák ze? Duniyair mazé hoto bák asé, isab nai. Mogor moronor baade ekmattro manúic ólor ho bák? Hodún jonnoti, hodún ki? Jahannami. Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القبر روضة من رياض الجنة. Ze maiyafua morotfua duniyaittú zaibar cómot de diyan doulot loi zaibo. Hoón doulot? Duniyaittú zaibar cómot de zodi diyan doulot loi zadde óile, Allar Rosule formadde, روضة من رياض الجنة. Duniyaittú zaibar cómot zodi ze maiyafua morotfua diyan doulot loi zadde óile, íba hala ók, íba ranga ók, íba gulam ók, íba bac ók, Allar Rosule formadde, íballa hobor jonnot bonibo, alhamdulillah. Foicá hono no solibo. Doulot hoón ze? Diyan. E doulot ín ki? Ek nombor iman, háles iman. Ek nombor ki ze? Háles iman. Dui nombor mazé nek amol. Imanor baade Allah kobul gore de éilla zodi amol gori faijjó de óile, Allar nobi formadde, القبر روضة من رياض الجنة. Allah bole hobor óite manúic íbar hoborore jonnot banai dibo ya. Hobor óite ki banai dibo ze? Jonnot banai dibo. Foicá tók goi, no tók goi. Foicá nai. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nozdik dami boinde foicá táa no fore. Ki táa no fore ze? Foicá táa no fore. Lukman Hakim alaihis salatu wassalam. Nam fúinno no zano? Kuran Corifor mazé íbar uggwá sura asé. Suratul Lukman hoiyóre uggwá ki asé? Sura asé. E Lukman Hakim íba uggwá accíl de Habci gulam. Hálaku. Mogor Allar nozdik eén dami boni giyói de. Íba yó hodin wosiyot goijjíl de. Allah ínoré Kuran banai diyé, íbar Kuranor, íbar wosiyotor cobdo ín zodi añára telawot gorí de óile, uggwá uggwá hurufor bodolot Allah doccán doccán neki dan goríbo, subhanallah. Íba uggwá accíl de ki ze? Gulam. Hozorot Lukman Hakim alaihis salatu wassalam Eddin bóle manúic ólor waz gorér. Waz gorér de eçé, waz gorér, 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 hotát gorí manúic uggúa tíaiyóre hoódde, "Ó Lukman, aññí ekkán hotá hoói faijjúm né onoré?" Ibá hoódde, "Faribá." Eén hoiyér ar manúic ibá hoódde, "Ó Lukman, tuáñr dhoilla cokol ola, tuáñr dhoilla suk, tuáñr dhoilla gaa, tuáñr dhoilla théng, tuáñr dhoilla fet. Cóñço hale añár uggúa bondú accíl, zibár nam Lukman." Manúic uggúa Lukman Hákime ki gorédde? Házar házar manúic, MP, montiri dhákottún boiçá manúic ibá de asé, hotát gorí mojolisottú tíai hoódde, "Ó Lukman, añár fuañti uggúa cóñço hale sóol dórail de manúic, zibár nam Lukman, mogor saite cokol surote bekkín tuáñr dhoilla, hone ibá tuñí né hoó sai?" Lukman Hákimottú fusár lodde, añár fuañti uggúa cóñço hale sóol dóraille manúic asé, cokol surote bekkín tuáñr dhoilla, ibá hone tuñí né? Lukman Hákim alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó bái folana, tuñí zibá hoiyó ibáre aññí Lukman, aññí de asé tuáñr fuañti sóol dóraille Lukman ibáya." Ettór mazé manúic ibá hoódde, "Ó Lukman, aññí sóol sára táki goi, Allaye onoré eto boro dami keéngorí banaiyé?" Aññí toóu de ki gorát táki goi? Sóol sára táki goi, Allah onoré eto eddúr tabkat keéngorí tuli diyé, subhánallah. Aziya ze Lukmanor hotá Allah ahíri zobanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé Allah wohí nazil gorí Kuran Córifor ayat banai diyé, subhánallah. Lukman Hákime hoódde, "Ó bái dustó, tuáñttú zodi dami bointo mone hoó, hokkán ham gorá foribó." Ek nombor mazé formadde, "Ó bái dustó, tuáñttú zodi dami bointo mone hoó, ek nombor mazé tuáñr sugoré kontrol gorá foribó." Sugoré ki gorá foribó? Hefazot gorá foribó. Allah sukun diyé de saibálla. Ó musolmanor juwan maiyafua morotfual, aziya sukun loi añára raite dine 24 gónta Facebookot así, 24 gónta nas gan saát así. Allah aññí edde onoré sukun diyé de asé, Allar nemotoré, Allar naformanir mazé haçaibálla no. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, ze hono maiyafua morotfua," Allar nobi formadde, "diyan cizoré hefazot gorí faribi." Hoón de, hoón de, diyan. Allar nobi formadde, "Aññí nobiye manúic ibá jonnotot zonor zimma aññí loiyí." Subhánallah. Hozorot Lukmane hoódde, "Bái dustó, tuáñttú zodi añár dhoilla dami bointo mone hoó, ek nombor mazé sukunoré háramottún Allah no saibálla mana goijjé de, najayezottún tuáñr sugoré tuáñttú kontrol gorá foribó." Subhánallah. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakot formar, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم." Allaye hoódde, "Ó nobi, tuáñr ummotor morotfuaindóre hoói do, añçibar cómot de sugoré mikká gorí añçibálla." Sugoré ki? Forda ki cúde maiyafuaindóttu gorá foré de, náki morotfuaindóttu gorá foré? Allaye fordar hotá age maiya morotfuaindóre hoiyé. Ki hoór? "وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم." Ó nobi, tuáñr ummotor morotfuaindóre hoói do, mumen morotfuaindóre hoói do, solafira goríbar cót, bazarot zaibar cót, duanot zaibar cót, añça-uça goríbar cómot de sugoré niso gorí añçte hoó. Sugoré mikká gorí ki goitté hoó? Añçte hoó. Yar bade Allah hoódde, "Ó nobi, tuáñr ummotor maiyafuaindóre hoói do, solafira goríbar cómot de maiyafuainde zeén emmikká gorí sole fán." Yá keén hoó ze, maiyafuain hodún añçe de, Allar kosóm gorí hoódde rasta no de, onorá de no. Keén hoó ze? Hás gorí añára Ruáingar maiyafuain eçé kemor mazé aiyóre ekka ekka borbad gorí beci ki óiye? Rasta bái añçe de eçé. Ekdom maiyafuainde ki no de. Zok de emmikká gorí añçibó, maiyafua íbar añçalla buli burá manúic ói dóile fori zagói rastat. Allaye keéngorí solide hoiyé maiyafuaindóre, yá soler keéngorí añárar maiyafuain. Ó maa boinain ól, Allah Rabbul Alamine formadde, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. Ó nobi, tuáñr ummotor maiyafuaindóre hoóido, ítara zen solafira goríbar cómot sukore mikká gorí añçibálla. Ki gorí añçibálla ze? Yá maiyafuain añí hoóidde ki misá náki asá de? Yá ítara ki direct boli sara zafan za, náki mikká gorí añçe de? Aró zodi íba zodi sóori gorí berat dóre, íba buijjé de añí de asé, añí asmanor uththí goi. Keén hoó ze? Hás gorí ze maiyafuain sóori goré, ítarar sola loi, ítarar añça loi buzá za de, íba asmanor uththí. Asmanor uththé to no, Allah asmanottú tole, tore ek din de jahannamor tolat félai dibo. Hás gorí Arkanottún eçé aiyóre ekkán ciz beci óti ói, yían óilde maiyafuaindór forda clearly uçí giyé goi. Añárar decór mazé maiyafuain hás gorí beci fordar bútore aiccé. Zólir girá, thiañrar girá, burha gat diba de, sátir girá, keén hoó ze? Yá maiyafuain añçe de ká, ó Allah. Bazaror mazé maiyafuain beci né morotfuain beci? Duanot morotfuain beci né maiyafuain beci? Aziya duainna óle morotfua zaile hotá uddú no hoó. Eén hodún doiyus ó asé. Zuúne marketing goittó zade nizor bouwóre loi. Hácfatal zade. Hácfatal giyó thík asé. Hácfatal za foribó. Eçé bekuf uggúa kiyólla loi za foribó de. Íba ki marketing, íba ki giya sinema zadde né? Maiyafua hácfatal giyé thík asé, eçé sáñzi fori kiyólla za foribó de. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, ze maiyafua nizor górottú neelibar cómot de kúcbu di sáñzi fori neille de óile, يوجد ريحها, górottú neille de kúcbu di, górottú neille de sáñziyóre, tui neelibar fuañti fuañti rasta bái añçibar cómot tor gaar sen zodi, tor gaar kúcbu zodi morotfuainde faiyé de óile, Allar nobi formadde, ailla binna kiyamotor maçor mazé maiyafuain únore zenagaror hátarot tulibo. Sóñço hotá no bazi. Aziya maiyafuaindór obosta zani beci hóraf. Rasta gáñçe maiyafuaindólla buli añçibar honó rasta nái. Allaye hoódde, ó nobi, tuáñr ummotor maiyafuaindóre hoóido, ek nombor mazé morotfuain añçibar cómot, solafira goríbar cómot, solafira to gorá foribó. No goittó hon Allaye? Solafira goríbar cómot sukore mikká gorí añçte hoó, maiyafuaindóre hoóido, maiyafuaindó añçibar cómot mazé mikká gorí zaito hoó, maiyafuain mikká gorí zadde óile, morotfuain mikká gorí zadde óile, gunáttú basi faribó né no faribó? Keén hoó ze? Faribó. Etolla Allar nobi Hozorot Lukman Hakime formadde, ó dustó, tuáñttú zodi ek nombor dami boindú mone hoó, ek nombor mazé suk íbare kontrol gorá foribó, sukore háramottú basa foribó, najayezottú basa foribó. Sukore zodi kontrol gorí faijjó de óile, Allaye tuáñre yó añí Lukmanor botor dami banaibó, subhanallah. Dami zodi bointo mone hoó, ek nombor suk íbare ki gorá foribó? Kontrol gorá foribó. Sukore hefazot gorá foribó. Kiyá? Sukor hotá ke age hoiyé? Suk íba zodi hóraf óiye de óile, manúic íba hóraf. Keén hoó ze? Maiyafua uggúa loi relation goitté age ki suke saá de náki hane saá de? Suke háitte, maiyafua íbar loi somporko goré. Etolla Allaye hoódde, ó morotfuaindór jomaat ól, tuáñra yó sukore mikká gorí añço. Ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra yó añçibar cómot mazé, solafira goríbar cómot, tuáñra sukore mikká gorí añço ya. Mikká gorí añço. Sukore mikká gorí añço. Aziya añár muhútaram buzurgó dustó, ó maa boinain ól, aziya añárar maiyafuaindór obosta sailé, zok de jonnotot zaibó, jonnotor kúcbu uddú no faibó. Allar Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار. Rosule formadde, dui kisíma manúic jahannami. Hó kisíma ze? لم أرهما قوم معهم. Rosule hoódde, añí no dekí dui kisíma manúic jahannami, e manúic ún añár zomanar mazé nái. لم أرهما قوم معهم سياط كأذناب البقر. Ek nombor mazé ó manúic, ze maincór átor mazé illa mucór laçir dóilla laçi táke, kómota faile, pawar faile, maincóre zulum gore, maincóre mara dóra gore. Allar nobi formadde, musolmanor jomaat ól, manúic ún óilde jahannamiya. Yára pawar eddur fai no toriya. Ehón ze duniyait pawar solodde no. Allah bole duniyai fana gorí, foila cúrur mazé uggwá dhak dibo, "Ainal jabbarin?" Ó duniyair mazé zalem ól, duniyair mazé hókumot fai, duniyair mazé pawar faiyóre maincóre zulum goijjó de manúic, aziya tuáñrar pawar hoçé giyói? Tuáñrar pawar hoçé aziya? Juab doiya no táibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor ún. Dui nombor mazé formadde, "Wa nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat." Dui nombor mazé, ó musolmanor maiyafuain, Allar nobi formadde, ó maiyafuain jahannami, ze maiyafuain hoór finde lenda yó. Hoór finde buli ki ze? Dui nombor mazé Rosule formadde, ó maiyafuain ún jahannami, jahannami hone hoiyé de? Añárar dóilla maincé na? Rosulor dóilla zate hoódde, ó maiyafuaindor jomaat ól, ó maiyafuain ún jahannami, ze maiyafuaye hoór finde lenda yó. Rosule zudi jahannami hoiyé de óile, duniyair mufti bekkún ibare zudi fotowa de, tui jonnotot zabi, zaibo na babu? Keén hoó bazi? Duniyair moloi ól bekkúne hoódde, tui jonnotot zaibi. Mogor Rosule hoódde hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Rosule jahannamot zaibo hoiyé de yíanor mazé honó sondeho asé? Honó cuba asé né? Baza sára hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Muhaddisine keram ókkole formadde, hon maiyafuain ún hoór finde lenda hoi faro né? "Wa nisaun kasiyatun ariyatun mumilat." Ó maiyafuaindor jomaat ól, ó maiyafuain ún hoór finde lenda, ze maiyafuaye oddok gúijje, oddok no gúre. Maiyafuaindor sotor hoddúr? Allaye hoódde, "Wala yubdina zinatahunna yudnina alaihinna min jalabibihinna." Ó maiyafuaindor jomaat ól, górottu zudi neela foredde óile neeli fariba, zorurottún bair ói fariba, bair ódde óile, mogor tor matá óire theng foijjonto honókkan gar ongo dahá no za fán, tottú allum pek gorá foribo. Gar honókkan issá dahá no za fán gorí, matá óire theng foijjonto ki? Gorí fela foribo. Yá hás gorí hoó sai bazi, yá hodún burhá yó gat diyé, cehera gan kúla raikké. Cehera yián ki gúitto hoiyé, náki de asé cehera de asé gúitto kúla rakíto hoiyé? E unor hotá hoódde Allar nobi, "Kasiyatun ariyatun mumilatun mailat." Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, ó maiyafua jahannami, ze maiyafua hoór finde lenda. Muhaddisine keram ókkole formadde, ze maiyafuare Allah zeddúr gúitto hoiyé, eddúr no gorí, íbattu mone hoódde eddúr gúijje, ar oddok kúla raikké, oddok gúijje, oddok no goré, oddokore forda goijjé, ar oddok no goré, éilla maiyafuain ún hoór finde lenda. Allar nobi formadde, maiyafuain ún jahannamiya. Keén hoó ze? Tóile añáre Allah gúitto hoiyé de éçe át gúra foribo né? Keén hoó ze? Ó musolmanor maiyafua, hasfatal za foribo, éilla ges furaito za foribo, éilla soil furaito zamai nai dile za foribo, bazar gorí anai dile bazarot zai faribi, mogor tor matá óite theng foijjonto kissú dahá no za fán, tottú forda gorí bair ówa foribo. Forda no gorí zudi bair ódde óile, burhá gat diyós, áttin kúla rakíli, cehera kúla rakíli, thengin kúla rakíli, Allar nobi formadde, tui jahannami, hoór finde lenda yá. Hon bolo hoór finde ki ze? Añí hoiddé na náki Rosule hoódde? Allahu Akbar. Ó maa boinain, só aziya. Cehera yó gúijje, áto gúijje, marketing goródde de asé nizor girlfriend, boyfriendor fúañti fúañti adda der, ofisot zai zai de asé, oinno morot foilla adda der, forda óibo né? Forda óibo né ze? Uska naam porda nahi hai. Yar nam forda no. Zeilla niki añár gaáre goríyum, zeilla niki añár sotor goríyum, éilla añár deho ziyán asé yían, añár awaz ziyán asé yían, añár fura bodire oinno furuc fuaindottún hefazot gorá foribó. Burhá gat dilam, Cehérayó gúrilam, áto gúrilam, mogor ofisot zai zai de, illa oinno furuc fuain, begena morot fuainor fuañti somporko gorílam, adda dilam, forda óibo né? Gorá foredde ziyanolla, forda gorá foredde ziyanolla. Forda gorá foredde ziyanolla na? Etolla Allar nobi formadde, ó maiyafuainor jomaat ól, ek nombor mazé ó maiyafuain jahannami, ze maiyafua oddok gúze, oddok no gúre, éilla maiyafuain hoor fini lenda, maiyafuain jahannamiya. Dui lombor mazé muhaddise ekram formadde, ó maiyafua hoor fini lenda, ze maiyafuaye gúze fatol hoor. Ki hoódde? Fatol. Boro muhtaram buzurg dusto, matár mazé rumal diye, sul dahá zar. Allar nobi formadde, ó maiyafuainor jomaat ól, hoor findos mogor fatol hoor findos de óile, tuiyó hoor fini lenda, tuiyó jahannamiya. Iba ki ze? Jahannami. Mor muhtaram buzurg dusto, aijja añárar maa boinaindor forda kiliyar ki? Etolla Lukman Hakime formadde, ó dusto, ek nombor mazé dami boin to mone hoór, sukore kontrol gorá foribo. Kiyóre ze? Sukore, kiyóre kontrol gorá foribo? Dui lombor mazé formadde, ó dusto, tottú zodi dami boin to mone hoó, zuban yiánore kontrol gorá foribo. Allah Rabbul Alamin zuban diye de yián boro neemot. Allah hodin háibolla hoiye, hodin no háibolla hoiye, Allah hodin hoibolla hoiye, hodin no hoibolla hoiye. Allah ziín mana goijje, iínottún basa foribo. Allah ziín háibolla hoiye, iín há foribo. Allah mana goijje de iínottún basa foribo. Ó dusto, zubanore zodi kontrol gori faijjó de óile, Allah Rabbul Alamin toré ói Lukmanor moto dami banai dibo ya. Ek nombor ma ki ze? Suk. Ek nombor ma ki? Suk. Dui nombor ma ki? Zuban. Hozorot Ukba bin Amer rodiyallahu taala anhu Allar nobittú fusár lodde, "Ya Rosulallah, man naja?" Ó Rosul, keén goille nejat faiyum, keén goille cánti faiyum duniyar mazé, ahérator mazé yó? Allar nobi formadde, "Ó Ukba, amlik alaika lisanak." Ó Allar nobir sahabi, ó mor sahabi, Allar nobi formadde, duniyar mazé nejat zodi faito mone hoó, ek nombor zubanore kontrol gorá foribo. Kiyóre ze? Zuban kontrol gorá foribo. Hozorot Lukman Hakime formadde, ó dusto, tottú zodi dami bointo mone hoó, ek nombor sukor hefazot goribi, sukor zoriya haram no sabi, sukor loi dase ze maiyafuaindore no saibolla mana goijje, éilla maiyafuaindore uzu no sa foribo, ze sizore no saibolla mana goijje, nas gan, iínore no sa foribo. Zubanor mazé Allah Rabbul Alamin diye de neemot, Allah háibolla hoiye de há foribo, Allah mana goijje de haram, haramottú basa foribo, hayottú basa foribo. Allah zuban diye de hotá hoibolla, Allah mana goijje de begana maiyafuain loi no mata foribo. Keén hoó ze? Allah zuban yián diye de ki goribolla? Hotá hoibolla. Maa baf loi hotá hoó suwab, bibir loi hotá hoile suwab. Éilla najayez maiyafua, girlfriend loi zodi mator de óile, zuban yián loi tui guná gorilí, zuban loi guná gorile honodin dami boni no fare. Etolla ó dusto, zubanore hefazot gorá foribo. Kiyóre hefazot gorá foribo? Zuban. Tin lombor mazé formadde, ó dusto, tottú zodi dami bointo mone hoó, nizor corom zaga, lojja están ziyán asé yíanore kontrol gorá foribo. Corom zagare ki gorá foribo? Allah corom zaga diye de, Allah diye den, Allah éilla yíanor bebohar goribolla halali rasta raikké, raikké né no raké de? Raikké né no raké? Allah Rabbul Alamin corom zaga diye, thík asé, Allah bebohar goribolla zaga raikké, tuáñr bibi tuáñlla halal. Allah ye formadde, "Nisaukum harsul lakum, fatu harsakum." Allah formadde, ó musolmanor jomaat ól, tuáñr bibi zibare tuñí córiyotor maiddome neka goijjós, íba tuáñlla keti, tuáñttú zeén mone hoó, íbare tuñí bebohar gorí faribá, íbare estemal gorí faribá. Tuáñr bibi sára oinno maiyafuaindólla, oinno furucfuaindólla tuáñr corom zaga bebohar goronnán tuáñlla haram, yáni zena haram. Ó dustó, tuñí zodi corom zagare kontrol gorí faijjó, yáni zenattún basai faijjó de óile, Allar nobi formadde, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñra zodi añáre diyan cizor geranti do de óile, hone hoódde de? Rosul hoódde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñra zodi diyan cizor geranti do de óile, ek nombor zuban, dui nombor mazé corom zaga, e diyan cizore, zubanore haramottún, corom zagare zenattún, eilla zodi basai faribi diyanor geranti zodi do de óile, ó mor ummotor maiyafua morotfua, añí nobi tuáñrare geranti dilam, أضمن له الجنة, jonnotot zaiba diyanor añí nobi geranti dilam. Ek nombor ki ze? Zuban. Ki ze? Zuban yián ze hono burair kendro óilde zuban. Biyane fozor óile bóle, áte, thénge, suge, hane, zubanor ódo zuban, tui thík táile añí thík tákiyum, tui zodi bethík ói zagói, añí bethík ói zaiyum boi, etolla ó zuban, tore tui ekka kontrol goribi. Hone hoódde ze, áte, thénge, hane, suge, fottí din beinna óile hare hoóde? Zubanor ódo zuban, tui ekka betal noóis, tui ekka hóraf noóis, tui zodi hóraf óiye de óile, añára gom tái no faijjum. Ó zuban, etolla tui ekka gom táis, tui gom táile añára gom tái fariyum. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, ó mor ummotor maiyafua morotfua, ek nombor mazé sugore hefazot goribi, dami banaibo, zubanore hefazot goribi, Allah dami banaibo, corom zagare hefazot goriba, Allah Robbul Alamin tuáñre duniyar mazé dami banai dibo ya. Ki banai dibo? Dami banai dibo. Muhtaram buzurg dustó, Lukman Hakime hoódde, bái dustó, añí ibá Lukman, zibá tuáñr fúañti sóol zorailam, tuáñttú zodi dami bointo mone hoó, ek nombor sugore hefazot goribi, dui nombor mazé zubanore hefazot goribi, tin nombor mazé corom zagare hefazot goribi, sair nombor mazé haramottú basibi. Allah Robbul Alamin tuáñr dhoilla gulamore yó, tuáñr dhoilla sóol zorare yó, Allah tuáñre dami banai fare. Fare no fare ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, hobor mazé diyan ciz loi zai faródde óile, gulam óile ógoi, bandi óile ógoi, tiañ táile tógoi, no táile no tógoi, dec táile tógoi, no táile no tógoi, duniyaittú zaibar cómot zodi diyan doulot loi zai faródde óile, روضة من رياض الجنة. Allar nobi formadde, hobor óite jonnot cúru, Allah Robbul Alamin hobor mazé cántir gúm niya aibo. Hoón cíz loi zai faridde óile, ek nombor mazé ki? Iman. Ek nombor mazé ki? Iman. Dui nombor mazé nek amol. Nek amol mani Allah goitté hoiyé de amol. Allah pake formadde, إن الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ek nombor mazé háñti iman zurai faijjó de óile, bezal sára iman, miyal sára iman. Ki sára iman ze? Miyal sára iman. Ze imanor mazé hono miyal nai, ze imanor mazé hono bezal nai, eilla iman zodi zurai faijjó de óile, وعملوا الصالحات, yar bade Allah fosón gore de, Allah dei fare de, Allah kobul gore de, eilla amol zodi zurai faijjó de óile, eilla diyan doulot loi hoboror girós boinno de óile, كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah hoódde thíkana jonnot, ze jonnotor mazé golile, خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Allah hoódde duniyaittún diyan doulot loi aibá de morotfua maiyafua, añí tuáñralla en ekkán jonnotor bebosta gorí raikki, ze jonnotor mazé golile tuáñrattú honodin bair ówa no foribo. Ek nombor mazé iman, dui nombor mazé Allah kobul gore de amol. Ki gore de amol? Allah zua kéla kobul gore né? Ke hoó ze nas gan kobul gore né? Biya cádi goríbar cómot biya hoó de yián ebadot. Biya ki ze? Ebadot. Aijja eilla ebadotore añára musolmanor zalem, añára musolman nam di, añára biya cádire sinema hol banai félaiyi. Ke hoó ze? Yá hodin beci rosom bairi, fua uggúa sunnot gorar, hode dhul ba forer, miuzik gan diya forer, hode em ba forer. Ó musolmanor jomaat ól, nam diyó de sunnot, mogor dase fuare hótna gorai, tottú dase em baiyóre, tottú baijja forer 2 din, 3 din, 4 din foijjonto, meçi tottor afán tottú baijja forer de, tui ki nek amol goror naki bot amol goror? Eilla amol loi hoborot zaile ki cánti faiba? Allar nobi formadde, "Hufratum min hufarin nar." Allah mana goijjé de, eilla amol gorí faribi, goille hono baza nai, mana goribar nai, honikka kissú no óibo, Allah rizuk ó bon no goribo, Allah azab ó no dibo, mogor moronor fuañti fuañti Allah raikká raikké de, "Hufratum min hufarin nar." Iman edde amol loi zabi jonnot, iman edde amolor baáre ham goijjó de óile, Allah mana goijjé de gorí, hoborot giyó de óile, tor foicá ham no dibo. "Lan tugniya anhum wala auladuhum." Allah Rabbul Alamin formadde, tor foicá hamot no aibo, fuain hazot no aibo, Allar azabottún tore honikka basai no faribo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, hoboror maze diyan cis loi aibolla sinta goró, diyan cis loi aibor fuañti fuañti. Allar nobi formadde, "Innal abdal mu'mina." Allar Rosule formadde, ze hono uggúa maiyafua morotfua diyan doulot loi hoborot zaibolla toiyar óibo. Hon doulot loi? Ek nombor ki? Iman. Dui nombor maze ki? Nek amol. E diyan loi ze zurai faijje, e doulot ziyan ze zurai faijje, manúic ibar mootor ottót. Ki ottót maze bole? Mootor ottót maze. Allar Rosule formadde, "Innal abdal mu'mina idha kana fi inqita'in minad dunya wa iqbalin minal akhirah." Allar Rosule formadde, ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyair maze diyan doulot zurai faijjó de óile, iman edde nek amol mootor ottót maze bole. Allar nobi formadde, eilla manúic un, ziba nek amol zuraiye, ziba iman zuraiye, eilla manúic ibar mootor ottót Allah Rabbul Alaminor torfottún bole rahmotor házar házar ferestai manúic ibare welcome goribo. Subhanallah. Ze maincé huán cis zurai faribo. Ek nombor ki ze? Iman, dui nombor imanor fore ki? Nek amol. Eilla manúic ibar mootor ottót Rosule formadde, "Iza kana fi inqita'in minad dunya wa iqbalin minal akhirah." Eilla manúic ibare aijjó no more, utor cídani goráiye de. Utor cídani goráiye de, aijjó no more, egana gucthí beggún hañder, etonor maze bole, "Nazala ilaihi malaikatum minas sama." Manúic ibare sántona dibolla, manúic ibare dase perecani dur gorí felibolla, ibare dase kúcxobori dibolla, asmanottú bole rahmotor ferestai. Ke sóde? Ibar utor duin goráiye de. Ibar to huán cis asé? Háñti iman asé, háñti nek amol asé, ya. Eilla manúic ibar mootor ottót feresta ól bole aiyóre, asmanottú rahmotor feresta, eçé hottú uggúa lain, eçé hottú uggúa lain, lain dóri asman foijjonto baze. Allar nobi formadde, "Ma'ahum kafanum min akfanil jannah." Feresta unottún bole ek hátor maze kúcbota aibo, ek hátor maze ki? Kúcbo, ar ek hátor maze kofonor hotta aibo, kofonor hotta aibo. "Ma'ahum kafanum min akfanil jannah, wa hanutum min hanutil jannah." Ek hátor maze kofonor hor, ek hátor maze ki? Kúcbo. Allar nobi formadde, "Maddal basar", cítan duloti boiyóre asman foijjonto bazibo. Feresta un bole aiyóre hoibo de, "Ya ayyatuhan nafsul hamida." Ó tarif gorá zat de ruh, iman edde amol banaiyó de ruh, tension no goijjó, tension no goijjó. "Wala takhafu wala tahzanu." Mootore no dhoraiyó, mootore no dhoraiyó, illa hoborore no dhoraiyó, pulsaratore no dhoraiyó, jahannamore no dhoraiyó. Tuáñttu dhora no foribó, dhora no foribó. Tuñí diyan doulot zuraiyó de tolla Allah añárare fathaiye de, "Wa abshiru bil jannah." Tuñí diyan amol goijjó de tolla, e amolor bodole Allaye ze jonnot dibo hoiye, "Wa abshiru bil jannah." Jonnotin saá buli hoi, jonnotore bole suge daibo. Subhanallah. Endilla ham goré de manúic únolla Allah Rabbul Alamine e mootor age bóle jonnotoré zettót mazé íba suge dekíbo, íbattú moot ar hoctho no laibo, íba kúciye mootoré kobul goríbo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine añára beggúnoré diyan doulot loi hóborot zaibolla toufik dan gorouk, incállah. Farim né? Ekkán óilde ki? Iman, háñti iman. Ki ze? Boro doulot yián, foisattún boro dami, komotattún boro dami, decottún boro dami. Ek nombor háñti iman ze zurai faijje, íte duniyattún de asé, e duniya yián forman 10cán jonnotor giros boni faribo, alhamdulillah. Hozorot Musa alaihissalam Allattú de Musa Allah de, Allah, ebbe lasottú jonnotot zaibo duwa, furi turiyóre, Allah tui ibáre hottó jonnot dibi hoó sai. Hozorot Musa alaihissalam hattú fusár de. Allattú fusár de. Musa alaihissalam hoódde, "Ó Musa, ibáre hottó jonnot dim hoi faron né? Zibár baade ar jonnotot zaibolla manúic no táibo, zibár baade jonnotor geitore bondo gorí fela zaibo, ibáre hottó jonnot dim hoi faron né? Duniya yián fán fán, asmanor nise zominor uore, duniyar fugot de fosim, utorot de doin, zettór asé yá, ettór yián fán fán añí 10cán jonnotor giros banaiyum, baccá banaiyum." Subhanallah. Ibá ebbe sámainno ki loi giyé de ibá loi? Sámainno iman loi giyé de ibáre Allah ettór jonnotor de asé Allah baccá banaibo, subhanallah. Etolla iman dami né duniya dami? Ó maa boinain, eilla imanor sáte zodi ze maiyafua sairgán ham goribo, hoán ze? Imanor fore hoán? Ó maa boinain, fúinno hás gorí ek nombor, Allar nobi formadde, "المرأة إذا صلت خمسها." Ó maiyafuaindor jomaat ól, imanor fore ek nombor mazé nizor zibonoré fañs ottó nomaz loi fit goijjó de óile, zibonor mazé Allah maf diyé din baade, ze maiyafua fañs ottó nomazoré no sáribi. Hottó nomaz de? Ya ó bái ól, ó maa boinain ól, zun bazare bazare duñror, tui nomaz fori faron no sai, zun markete markete duñror, nomazor thaim mazé bazar duñror de, tor uore nomaz foror de, tui nomaz foilli né no sai, tui nomaz no foros mani, tui boro gunari goijjós sa, tui de Allah Rabbul Alamin tolla ze jonnot banaiye, jonnotottú mahrum zor goi de no né ya. Mor muhtaram buzurg dustó, imanor baade ek nombor ki ze? Fañs ottó nomaz. Ki nomaz ze? Cúde maiyafuaindóttu fora foribó náki añárattú fora foribó? Aijja ettór mosjid dekílam de, eçiyar manúic nomaz no foré de falla. Añí etó zagat giyí, bibinno zagat, alhamdulillah, zeddúr niyalla, eilla mosjid háli, ek hátar manúic uddú no. Ó musolmanor jomaat ól, cánti duar de manúic ól, nomazoré bad di zodi politikel gorot dóile, siyasi gorot dóile, dec faibolla sóot dóile, Allar kosom de no faiba. Allah hoódde, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة." Allah hoódde, "Ó iman ainno de manúic ól, tuáñrattú zodi modot lagedde óile, tuáñrattú diyan ham gora foribo." Hoán bóle? Allah hoódde modot lagedde óile, añárattú modot lager né no lager? Keén asé? No lager, añáráre rifuzi banaiye to Bangladec tará no der, añáráre foçot hábar de no ebbe. Keén asé? Neçat hái foçot táki de, foçot táki de. Engori haiddo bazi dec kalaito no lagedde óile gulami zibon gori faribi, háiwani zibon gori faribi, añctho ador bútore bouyo, fuayo, natiyo bekkún háiwani cuoror dhoilla zibon gori faribi, tottú hono ham gora no foribo. Allar modot lagedde óile Allah hoódde tuáñrattú diyan ham gora foribo. Hoán ze? Allar modot lagedde óile Allah hoódde, "يا أيها الذين آمنوا", ó iman ainno de manúic ól, tuáñrattú zodi añí Húdar modot lagedde óile, ek nombor mazé sobor gora foribo, dui nombor mazé fañs ottó nomaz nizor zibon loi fit gora foribo. Nomaz ki gora foribo? Allah hoódde nomaz foribi, nomaz fori fori sobor goribi. إن الله مع الصابرين. Allah hoódde sobor goriyar fúañti, nomaz foriyar fúañti añí Allah así. Añárar fúañti Allah tákde óile, Allah Rabbul Alamin formadde, "ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء." Ó musolmanor jomaat ól, Allah zodi sáñt asé de óile, fura duniyar manúic bekkún zodi añí hoódde onore nuksan goittó sáñt óile, Allar nobi formadde, "لم يضروك بشيء إلا كتب الله عليك." Allah tokdirot raikké de dur baade, añáráre sunni borabor hóti gorí no faribo. Hon tákde óile? Allah zodi añárare eri di félaiye de óile, fura duniyar manúic beggún zodi añárare modot goittó saá de óile, UN e no, G7 e no, fura duniyar powerful dec bekkúne zodi añárare mili zodi dec itta banaito saá, Allah zodi banaito no saá de óile, fura duniyaye aññí dónore decor ekkán hagos uddú di no faribó. Faribó no ze? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah dó imandar maiyafua morotfua, dec lagedde óile, aññí hudare lagedde óile, ek nombor fañs ottó nomaz zibonor mazé fit gora foribó. Allar nobi formade, ó maiyafuaindor jomaat ól, ek nombor fañs ottó nomaz foribi, وصام شهره, Romzan Corif aiyér de, Romzanor ruza rakíbi. Ki maiyafuaindóttu raká foribó náki añárattú raká foribó? Hattú raká foribó ze? Añárattú raká no foribó Allah? Ruza rakíbolla toiyar no mane, incállah bekkún. Allah hoódde maiyafuaindor jomaat, fañs ottó nomaz foribi, Romzanor ruza rakíbi, tuiyó rakíbi, cámi óloró rakáiba. Keén hoó ze? Yá hodún áti fán fán gor, ruza no raké de no raké, aró de asé fán sabai sabai ruza raikké de unore. Dahá né no dahá ze? Keén hoó ze? Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي معافى. Allar nobi formadde, añár fottí uggwá ummotor oforad maf gorí dibo ya. Allaye fottí uggwá ummotor, Allah bole guná maf gorí dibo ya. إلا المجاهرين. Ze maiyafua morotfua dahái dahái guná goríbi, openly guná goríbi, Allah bole ítar guná zibonot maf gorí no dibo. Ó musolmanor fua, tottú somosya óiye, musibot óiye, ruza raái no faror, thík asé, thík asé. Mogor ruza raikké de ítarare dahái dahái, fan hái hái, biri hái hái, sigaret hái hái zodi baáre neile dóile, Allar kosom, Allah tor oforad yían maf gorí no dibo. Maf gorí dibo né Allaye? No dibo. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, áti fán fán gor, ruza raile dahá zaibe. Ruzar hoto dam? Allar nobi formadde, jonnotor mazé ekkán bole especial jonnot asé. Rosule formadde, ziyánor nam Roiyan. Ki nam de? Jonnotor mazé ekkán jonnot asé, ziyánor nam ki de? Roiyan. Jonnot yíanor mazé fottí ezzone zaibolla saibo, nomazi zaibolla saibo, háji ól zaibolla saibo, mujahed ól zaibolla saibo. Allah bole dhak de hoi dibo de, ó jonnot aiccó de manúic ól, zattú mone hoó te Roiyanot zai no fariba, إلا الصائمون. Yíanor mazé ó manúic zai fariba, zara ruza raikkó, ruza rakó Allah, añí Robbul Alamin especial Roiyan jonnotore banai raikkí ya. E Roiyan jonnotot zaito mone óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Romzanor mazé ruza raká foribo. Allar nobi formadde, ruzar suwab, nomazor suwab, Allah ferestar áte di aibo, illa zokator suwab ferestar áte di aibo, hójor suwab ferestar áte di aibo, jihador suwab ferestar áte di aibo. Allar nobi formadde, إلا الصوم وأنا أجزى به وأنا أجزي. Allar nobi formadde, ó ruza rakóiya maiyafua morotfua, ziba Allare razi goríballai ruza rakíbi, ítarare ferestar áte no di aiyum, añí honikkar áte no di aiyum, añí Robbul Alamin ruza rakóiya maiyafua morotfuare añár kudurotir áte bodola diyum. Subhanallah. Har áte dibo bole? Ruzar suwab Allah nizor áte dibo, subhanallah. Allar diya loi ferestar diya loi borabor óibo né? Uggwá maincóre prodhan montri ekkán gift diye, uggwá siyarmene diye, honnán dami óibo? Razaye diye de yián ki dhoóñr óibo, náki siyarmene diye de yián dhoóñr óibo? Ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua Romzan aile Romzanor ruza rakíbi, Allar nobi formadde, ítaralla bole ruza tuza kissú nai, وأنا أجزى به. Ek riwayator mazé formadde, Allah bole taralla nize ói zaiboi. Subhanallah. Ruza rakóiyalla honnúa ói zaibo de? Allah ruza raikké de íballa bodola todola kissú nai. Añí Allah ítalla ói zaiyum boi. Subhanallah. Hotá buzái no fari. Harun Rashid Badshah rahmatullah alaih, ki nam ze? Harun Rashid Badshah rahmatullah alaih. Bañdi accíl bole sairgua, hoó ze. Uggwá beci hala, hábci hala. Hala mane sino né ze? Hábci hala ari. Hábci hala óile ar hoibó nai, erilla hala. Ar tinnúa cúndori biman bala. Biman bala mane bimanor mazé raké de maiyafuain beci ki? Cúndor, unore hoó de ki? Biman bala. Tinnúa kúb cúndor, uggwá beci ki? Hala. Badcáye beci muhábbot goré de haluni zibá asé íbare. Hala uore ki goré? Muhábbot goré. Ó cúndori maiyafuain zun asé, úne hoódde baccá ibá fool falla. Añárálla duniyair morotfuain bekkún fool. Éilla cúndori maiyafuain táki, baccá añárar uzu noóddosa, e haluni ibá zikká zaikká, fise fise loi zagói, íbare 24 gónta fúañti rakí, ibá fool né hono? Baccáye hotá iín fúinni. Fúniyóre ítarare juab no de. Tarfor din dhaikkí. Dhakiyóre hoódde, ó bandiyóla aiyó, uggúa cúnar thal maijjé, uggúa hírar thal, uggúa de asé mutir thal, uggúa rufar thal, sombottir howar thal maijjé de, sairgúa ki maijjé? Thal maijjé, thal mari hoódde, ó bandiyól, tuáñrattú zibá mone hoó, ibár mazé át di faribí, ibár girós bonibí. Zibá gom lage, ibár uottú zodi engorí át dos, ibár ki boni faribí? Malek boni faribí, girós boni faribí. En hoiyóre ítara hoódde yián to good luck. Maiyafuain úne hoódde yián ki? Yián saidde bout dine good luck en hoi, ó cúndori zara asé, ítara bóle ezzon ezzon zai, uggúa uggúar uore ki diyé? Át di táikke. Haluni zibá asé ibá, baccár fisottú zaite airóiya. Ó cúndori maiyafuain asé de hoódde, ó halu, illa mouka yián ekbar fade, mouka yiánore arai no felis, faiyódde mouka yiánore gonimot bor, e baccáttu azad óite mone hoilé, tui uggúa thalore dóri felaiya. Ibáye honó juab no de. Baccáye hoódde, ó Aswad halu, ítara zeilla uggúa uggúa thal loiyé, éilla tui uggúa thalore dóssa na, tuiyó girós bonibí. En hoiyére ar maiyafuaye hoódde, ó baccá, one hoiyó de hotár uore asó né, one honó wada báñgiba né, one hotá honá lariba né? Baccá hoódde, no laijjúm, añár hotár uore así, ze zibá dóribi, ibá abbar wafes no loiyúm, ibár girós bonibí. Ibár ki bonibí? En hoiyére ar maiyafua halu zai, baccár bóle matár uottú zai, engorí át di dóri felaiyé, subánallah. Ar dóri felaiyé. Baccár hoódde, ó baccá, añáttu cúnar thalo nolar, rufar thalo nolar, hírar thalo nolar, aññí zettót mazé tuáñre faiyí, kul duniyai faiyá. Baccáre faiyé de óile cúnar thal laibo né? Keén hoó ze, cúnar far faiyé de no né? Baccáre zodi faiyé de óile, ibá de asé fura duniyai faiyé. Allaye formadde, ó ruza rakkóya maiyafua morotfua, وأنا أجزى به, tottú suwab no laibo, جنت و دوزخ کو یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں، حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Ó ruza rakkóya morotfua maiyafua, ruza zodi rakó de óile jonnot no laibo, suwab no laibo, hur no laibo. Allare faiyó de óile jonnotor bandal faibá. Allar nobi formadde, ó ruza rakkóya maiyafua morotfua, ruza zodi rakó de óile bodola todola kissú nai. وأنا أجزى به. Ruza rakkóya maiyafua morotfualla, aññí Allah nize ói zaiyum boi, tuáñrattú kissú no laibo. Subánallah. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, ek nomboror mazé fañs wokto nomaz foribi, dui nomboror mazé ruza rakíbi. Romzanor ki? Incállah, rakí faijjum né ruza? Sai no rakíbo dilla guat tula sai. Rakíyum de né incállah. Ruza rakíle kúci né náki kúci no? Alhamdulillah, ruza yián rahámotor mac. Allar nobi formadde, إذا دخل رمضان, Romzan zettót mazé gole, فتحت أبواب الجنة, Allah bóle jonnotor doroza open gorí de. Ó ruza rakóya manúic ól, jonnotor doroza kúla, ruza rakí rakí jonnotor girós bonibi, girós bonibi. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, maiyafuaindóttu sairgán ham. Ek nomboror mazé imanor fore nomaz. Kiyór fore? Imanor fore ki? Nomaz. Ek din foillé óibo né? Ek sáfta foillé óibo né? Allaye tarare maf diyé din baade, itarare hodin bonus diye Allaye. Morotfuaindólla maf asé né? Yá hodún morotfuaindólla bái nomaz fosé né? Hoó de añáttu somosya óiye. Tui maiyafua óiye de niki? Hoó né no hoó ze? Aññí din uggúa bái nomaz fosé né óiye. Mosjid daki gure. Ó bái, ekká nomaz fosé né? Hoó de huzur, hoór no fak de. نعوذ بالله من ذلك. Tui maiyafua óiye de no, tottú hoór no fak de. All time fak né morotfuain hodún? 24 gónta ki? Fak. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, aziya de asé nafak hoiyóre mosóit no golodde, zilla mosóit no golor, Allah tore jonnotot goilto no dibo, jonnotor baáre ekkere ekké jahannam, jahannam, nafak ólore Allah jahannamot di fele, fakkunore jonnot de de, honnúre de jonnot? Jonnotor mazé fakkunore de de, nafak hoi mosóit no golodde morotfua, nafakor obostát ói bout din nomaz no foredde maiyafua, Allah tore jonnotot no golaibo, Allah tolla raikké jahannam, jahannamot zaga goribo. Ar zaga goribo. Bor. Etolla amar muhtaram buzurg dustó, ó ma boinaindor jomaat ól, ek nomboror mazé fañs ottó nomaz zibonot no sáribi. Fañs ottó nomaz zibonor mazé no sáribi. Dui nomboror mazé Romzanor ruza zibonot no sáris. Ín añárar decór maiyafuaindóre hotá huana óitto. Kiyá? Hás gorí añárar maáindor zibá zoman accíl, ibár mazé maiyafuain nomás no forar adot yián añí zibonot no dekí. Yá añárar zun lebelor asé, ehón añárar solonor zun maiyafuain asé, un to bekkún bazar goi goi goi. Bazare bazare ítara, markete markete. Óine naki no zó bazi? Añár mami tarare nomás foitto fua fore na? Fua no fore. Allar kosom, añár ma accíl de mara giyé goto bosór Cabanor 20 tarik, aiyér de háilla 1 bosór óibo. Honódin añár mare añí tahajjud gaille de no dekí. Ruzar mazé honódin de asé nize uçí no fari, agottún uçí hána bekkín redi gorí bouwore no dhaki. Dhaki dito de. Allahu Akbar. Ehónor bortomanor maiyafuain sailé, añára ki maiyafuain loi zibon gorír? E maiyafuain loi zodi jonnotot zaiyum, jahannamot táke zagói. Ó ma boinain ól, ek nombor nomás. Zibonore nomás loi fit goró. Hádis corifot asé, fekar kitabot asé. Ze maiyafuattún macik óiye otóba nefas óiye nomás fori no fare, íba ki goríbo? Kiyá? Nomás hoóde yián en ekkán jinis, ziyán zodi ek din dui din no foré dóri íbar adot zagói, ki zagói ze? Toi íba keén goríbo? Nefakor obostát, macikor obostát, maiyafua uzu banai, mosollat boi, estekfar fori fori táiba, Allah zibonor guná maf gorí nomásor suwab dan goríbo, alhamdulillah. E mosalagan maiyafuaindóre zanai di faribá né? Ze maiyafuaindóttun macik óiye, otóba ki óiye? Nefas hoóde, baiccá hoóde thaimot iri. Ar ekkán mosola maiyafuainde no zane, bout zone fusár lo. Hoóde huzur, baiccá uggúa óiye hoóde 40 din bór táa foré niki? Hoó né no hoó ze? Hoóde aijjó 40 din no fura to. Tottú baiccá óiye fuar dáñri to sar, tui nomás kiyá no foró? Hoóde aijjó 40 din no fura. 40 din fura foré né? 40 din ba last muddot diyé de. Tottú zodi ek háftar bútore nefas bon ói giyé, tui gusól gorí tottú ki fora foribo? Nomás fora foribo. Maiyafuainde no zane mosola yián. Etolla zanai diba. Tóile ek nombor, sámne ruza aiyér, añára yó nomás foijjum. Añárar maa boinaindóre yó nomásolla añára takid di faijjum incáallah. Farim né incáallah? Etolla maiyafuaindólla doroza kúla. Ek nombor mazé ruza mazé maiyafuaindór jomaat ól. Zibonor mazé nomás no sáris, zibonor mazé ruza no sáris, ruza no sáris. Tin nombor mazé wa atat balaha, cámi ziba, ibá de asé nicá kuri loi goi, mod kuri loi goi, gaza kuri loi goi, Allah tor ziba tokdiror ekké, cámir etaat gora foribo, jayez hamot, ki hamot? Ki hamot ze? Cámiye tabletor bunda uggúa loi hoóde Koksbazar diya goi, yián dóra foribo né? Hé hoóde, la taata li makhlukin fi ma'siyatil khaliq. Zamaiye zodi hoó, "Ó bibi, añí de asé osol ói giyói, tui ekkán job gor goi," e hoilé gúmana foribo né? Hé hoóde? Ar muhtaram buzurg dustó, maiyafuainde cámir hotá mana fore, mana fore, mogor jayezor bútore ówa foribo. Kiyór bútore? Jayezor bútore ówa foribo. Tin lombor mazé, sair lombor mazé, wa atat balaha. Sair lombor mazé ek lombor nomás, ek lombor ki ze? Nomás, dui lombor ruza, tin lombor mazé cámir etaat, sair lombor mazé wa ahsanat farjaha, forda. Sair lombor mazé ki? Nomás ó forili, ruza yó rakíli, cámir hotá no manili, forda sári diyó de óile jonnotot zabi né? Zaibo né? Etolla Allar nobi formar de, maiyafuaindór jomaat ól, ek lombor mazé nomás, dui lombor mazé ruza, tin lombor mazé cámir etaat, sair lombor mazé forda. Sair lombor mazé ki? Forda hare hoó? Allah hoódde, "وقرن في بيوتكن." Allah morotfuaindóre banaiyé de hamaibolla. Maiyafuattú zedin lagim bekkín morotfuattú zu gorí diya foribó. Bafor ottór mazé bafottú, zamair ottór mazé zamaittú, fuaindor ottór mazé fuaindóttu, maiyafuaindóre bekkín zin lagin zu gorí diya foribó. Morotfuainde zu gorí golat dibó. Allah hoódde, maiyafuaindór jomaat ól, tottú inoré de asé bank manager or dhoilla control gorá foribó. Morotfuainde hamaibó, maiyafuainde ki goríbo de? Solibó de. Yián añára hamat di de hare? Maiyafuaindóre. Allaye hoódde maiyafuaindóre morotfuainde hamaibó de, ki goríbo de? Solibó de. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, añáráre banaiyé de Allah hamolla, kiyá? Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Ó morotfuaindór jomaat ól, añí morotfuaindóre sordar banaiyí, lidar banaiyí. Kiyá? Morotfuainde hamai hamai maiyafuaindóre hábaibo de tolla, hába diba dhoóñr né náki há diba dhoóñr? Tiañ de diba dhoóñr de náki tiañ lo diba dhoóñr de? Hé? Añára maiyafuaindóre diyóm de tolla, Allaye añáráre dhoóñr banaiyé. Añára zudi maiyafuaindóttu loidde óile uldha ói zaibói, ítara dhoóñr ói zaibói, añára niroc ói zaibói. Allah morotfuain hodúnore niroc banaiyé né barik banaiyé? Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Ó morotfuaindór jomaat ól, añí morotfuaindóre barik banaiyí, kiyólla hoói faro né? "وبما أنفقوا", íbattú hoólla din morotfua de de tolla, íbattú hambulla din morotfua de de tolla, hazonilla din morotfuainde de de tolla, de diba barik. Allah hoódde, ó morotfuain, tuáñrare ene barik no banai, tuáñra maiyafuaindóre di di, maiyafua íba góror mazé manager or dhoilla, íba de asé control goríbo de. Allah etebare maiyafuaindóre yó barik banaiyé. Duk goré diba, ke hoó ze? Ziba ofisor mazé manager asé, íba ki siyar loi boi táke náki volunteer or dhoilla duñre? Buzái no farir hotá ye. Buzón no bazi? Manager ziba asé íba boss. Boss asé de íba ofisor mazé boi táke né náki volunteer or dhoilla baáre neile? Boss siyarot boi táke de íba dami né náki volunteer or dhoilla? Fottí bolla ke bolla ke zai, kura guri uri duñre de íba dhoóñr, íba dami. Allah maiyafuaindóre boss banaiyé de, maiyafuaindóre ki banaiyé de? Allah hoódde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Ó maiyafuaindór jomaat ól, añí tuáñrare boss banaiyí, ítara morotfuainde kura guri uri, ítara hanor mazé dargua loi loi, eilla duk gorí gorí gamor fura félai félai, ítara aníyore kuitthaiyore tuáñrare gosái dibo, tuáñra siyar mazé boi boi, góror bútore táiyore tuáñra inore control goríbi. Etolla maiyafuaindóre ek nombor Allah banaiyé de góror mazé, morotfuainde hamai de inore solibolla. Kiyólla banaiyé de? Ene banaiyé de né? Ke hoó ze? Fuain solonor zimma har? Maiyafuar, fuare de asé falanor zimma har? Fuattú zedún tiañ lage, sikissá goron, in zimma har? Bafor zimma, maye bafe aní dibo, maye falibo. Allah hoódde, ó maiyafuaindór jomaat ól, añí tuáñrare banaiyí de górot táibolla, morotfuaindóre banaiyí de hamaibolla, morotfuainde hamai hamai aní dibo, tuáñra góror mazé cúk gorí gorí háiba. Yá maiyafuainde cúk goittó no sar, Allah cánti diyé de, cántire fosóndo gorí, aziya maiyafuain beggúnottú górottu bair ói zagói forer. Ke hoó ze? Duní zone hamai sar. Ekzone hamar de no, to añárar dhak uggúa asé de. Zamai yó gorér, bou ó gorér, baf ó gorér, bóin ó gorér. Guccí diya keéngorí beggún ki gorér de? 13,000 tiañ dóre gorér, hodún ze? 13,000 tiañ dóre. Eddin añár hañsé tiañ laiccé. Añí hoiddé tuáñra edún hamar, hodé nái. Edún hamai baade bóle ki? Nái. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah haramor mazé borkot no raké. Ó maiyafuaindór jomaat ól, Allah tuáñrare górot táibolla banaiyé, górot no táidde óile Allar hotá no manor, Allar hotá no manor de óile Allah inor mazé borkot no raké. Hamai faribí, ham gile mottor tottú fuana mas há foribó, tottú de asé fuana, inda góror mazé iñçe ói boi táa foribó. Ke hoó ze? No nele dun, 24 gónta dhoilla né, all time dhoilla. Ibá de asé zamai failiye dhoilla, no failiye dhoilla, hamaliye hái farer, no hamaliye hái farer. Ó duní zone hamodde maiyafua morotfua, zettót mazé zamair ham zaibói, maiyafuaye zamaire dei no fare, maiyafuar zettót mazé ham zaibói, zamaiye boure dei no fare. Ke hoó ze? Hamai faille ki gorí fare de? De fare de. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó maa boinaindor jomaat ól, Allah Rabbul Alamin tuáñrare jonnotot zaibolla beci asan gorí diye ya. Ek nombor nomaz, dui nombor ruza, tin nombor mazé forda, tin nombor mazé ki? Forda, ek nombor forda górot tákon, ek nombor forda ki? Górot tákon. Allah hoódde górottún ela forer, dhaktor hañsé za forer, zamai nai bazarot za forer, zamai nai sim kadot za forer, zamai nai solfiraito za forer. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ó maiyafuaindor jomaat ól, matá óite theng foijjonto ator mouza di, thengor mouza di, nekabore bañdí, gaare dahá no zaban gorí górottu bair ói faribi. Yián óilde dui lombor forda. Yián óilde ho lombor forda? Ek lombor forda górot tákon, dui lombor forda honó surote górottu za forer, sikissá goitto za forer, eilla dhaktor hañsé za forer, bazar goitto za forer, zoruratan górot kiyó nai de tolla, Allah hoódde zai faribi, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ó maiyafuaindor jomaat ól, zai faribi, zai faribi, kintu matá óite theng foijjonto at dahá no zaban, theng dahá no zaban, eilla gorí zudi nelodde óile yián dui lombor forda. Allah hoódde forda goríbi, tin lombor mazé cámi tokdirot zibá dóijje, ibá de asé zeén óibo, ibáre zudi mani faijjó de óile, faltadkhul min ayyi abwabil jannah. Allar nobi formadde, jonnotot ziyanot mone hoó, baza sára zaigói faribi, Allah tore ruki no dibo. Cád kamana, Allah hoódde anctuwan doroza, Allah nilam diye fán kúli dibo ya. Jonnot asé de hoán ze? Anctuwan. Allah hoódde sairgán ham goríya maiyafuain, namazore foribi, ruza rakíbi, eilla forda goríbi, cámir hotá manibi, Allah anctuwan jonnot banai de. Allah bóle tuáñrar muúntu aní dibo ya, tottú ziyan bái mone hoó, yiánor mazé baza sára goli goi faribi. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosul bóle jahannamot, jonnotot giyé, jahannamot giyé, jahannamot giyé de, Allar nobi formadde, ittala'tu fil jannah, faraitu aksara ahlihal fuqara. Jonnotor mazé beci bák gorib ól dekí. Allar nobi formadde, wattala'tu fin nar, yar bade jahannamot saiyé, jahannamor mazé beci bák maiyafua dekí ya, jahannamot beci bák ki dekí? Kintu añára hoódde maiyafuaindore, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra beci beci touba goró ya, beci beci sodka goró. Allar nobi tuzalla de, ya Rosulallah, fakulna wa bima zaka ya Rosulallah. Ó Rosul, añára iman no aní né, añára nomaz ó forir, ruza yó rakír, zakat ó dir, hoj ó gorir, tarfor ki añárare jahannamot beci dekí ya? Allar nobi formadde, tuáñrattún diyan duc asé. Ek nombor mazé tuksirinal la'na, tuáñrar zuban beci hóraf, tuáñra lanot beci goró, tuáñra galali beci goró. Dui nombor, wa takfurnal ashira, tuáñra nomaz forileyó, ruza rakíleyó, zakat dileyó, Kuran telawat goilleyó, cámir beci beci naformani goró ya. E yiánor harone nomaz fori badeyó, ruza rakí badeyó, telawat gorí badeyó, zodi cámir naformani goró de óile, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñrattú jahannamot za foribo. Ekku cáñte hoán ham gorá foribo, hoán ham. Nomaz ó forilam, ruza yó rakílam, forda sári di háçibo né? Illa nomaz ó forilam, ruza yó rakílam, forda yó gorílam, cámir hotá no maillam, háçibo né? Etolla nomaz ó fora foribo, ruza yó raká foribo, zakat ó giya forda yó gorá foribo, cámir hotá yó mana foribo. E sairgán ham zodi duniyar mazé gorí zai faijjí de óile, Allar nobir kúchabari, faltadkhul min ayyi abwabil jannah. Allar nobi formadde, ziyanot mone hoó, yiánor mazé baza sára zaigói faribi. Allar Rosul formadde, ó morotfuaindor jomaat ól, e ze maiyafuaindor bútore e sairgán gun táke, ze morotfuain maiyafuaindor bútore hoán gun? Ek nomboror mazé nomazor gun, dui nomboror mazé ruzar gun, tin nomboror mazé fordar gun, sair nomboror mazé cámir hotá manar gun. E sairgán gun ze maiyafuar bútore tákibo, khairum minad dunya wa ma fiha. Allar nobi formadde, ó mor ummotor maiyafuain, ze maiyafuaindor bútore e sairgán gun táibo, nomazor gun, ruzar gun, illa zamair hotá mana gun, illa fordar gun, óde maiyafua íba duniyaittún bare, hírattún bare, mutittún bare, Allah zedin banaiye asmanottún bare, zominottún bare damiya. Ze maiyafuar bútore sairgán gun táibo, maiyafua íba fura world, fura duniyair doulot bekkúnottún bare dami, subhanallah. Etolla maa boinain ól, hás gorí Romzan aiyér. Báiyol, bondúol, ruza aiyér, fañs ottó namaz nize yó foriyum, incáallah. Namaz fori faijjí de óile, oboicco ruza yó to rakí faijjum. Ruza hondúne raké de? Zune namaz fore, une kiyó raké? Ruza raké. Zune namaz no fore, une kiyó no raké? Ruza no rakór deri, namaz no forór deri. Honíkkar kessú no óibo. Hóti óibo de hár? Allah hoódde, "قوا أنفسكم يا أيها الناس." Ó ruza rakóiya, no rakóiya manúic ól, namaz no foróiya manúic ól, toré tui buzós de beci kabil, toré honíkka hoói no fare, tui de asé commander de tolla, tui volunteer de tolla, chairman de tolla, toré de asé honíkka hoói no farer, honíkka to hoó no foribo, على أنفسكم. Allah hoódde toré tui sel marodde. Toré tui ki marodde? Honíkka to hoó foribo né? Kiyá hoóde? Allah Rabbul Alamin High Court kayem gorí raikké ya. Hoçé? Adalotor mazé raikké, Allah joj sáb bonibo, Allah bóle eçé ek nomboror mazé عن عمره فيما أفناه. Allah eçé ek nomboror mazé hayat yiánoré ki gorí haçai yiánor number one or mazé Allah fottí zonottú sual goríbo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake añáráre diyan doulot loi zaibolla, hon doulot? Ek nomboror mazé háñti iman, ze imanor mazé cirik nai, ze imanor mazé bedat nai, ze imanor mazé de asé ki nai, illa de asé guná nai.